caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. November ni 11, ni ni Baibal Thiang relnak. Fimnak a ngan pahnih, a hme 23 in a ngan pathum a hme pakua tiang. Biangaite ti ahcun Pathian nih minung cu thih khawh lo dingah a rak ser hna. Amah muisam keng in a ser hna. Sihmanhsehlaw thihnak cu khuachia hnahchuahnak thawng lawngin vawlei ah hin a rak lut. Amah ta a simi hna nih mah thihnak kha an in lai. Minung cu Pathian he an nung. Sihmanhsehlaw miding hna thlarau cu Pathian kut chungah a um i zei bantuk harnak hmanh nih a tong kho hna lo. Hngalhthiamnak a ngei lomi hna hmuhnak ah cun an thi ve ko in a lang. An kaltaknak cu rawhralnak ah ruah a si. An i ṭhennak zong lodiamnak ko khi a lo. Asinain annih cu daihnak in an um. Minung lei kel in hmuhnak ah cun dantatnak an tuar ve ko in a lang nain an ruahchannak cu thih manglo sinnak in a khat. Harnak an inmi cu a dingte ko nain an hmuhmi thluachuahnak tu cu a ngan ngaingai. Pathian nih neksaknak cungah a phanter hna. Asinain amah sin um awkah aa tlakmi an si kha a muh hna. Sui cu mei chungah an paih bantukin a neksak hna. Cun a tlingmi raithawinak bangin a cohlan hna. Pathian cu miding hna kha laksawng pek awkah a rat tikah cun mei cite nih capaw a karhter bang khin an ceu te lai. Miphun vialte kha an bia an ceih hna lai i mi vialte kha an uk hna lai. Bawipa cu zungzal in an siangpahrang a si lai. Amah kha aa bochantu hna nih cun biatak kha an hngalh lai. Zumhtlak a simi hna cu amah he dawtnak chungah an um lai. Zeitintiah vel le zaangfahnak hna cu Pathian nih a thimmi minung hna cungah a tlung lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 17, a hme 7 in 10 tiang. A biatlangpi, sinum ṭuanvo. Nanmah lakah aho nih dah nanmah lakah aho nih dah lei tluannak in siseh, tuukhalnak in siseh, lo in a hung tlungmi nan sinum cu ra colh, ṭhu law rawl ka ei, nan ti lai maw? Ti hlah. Nan sinum cu nan thawh lai i, keimah caah zanriah kha ka timhpiak law, ka ei lioah na taisawm kha i sawm law ka buh ṭul. Cu hnuah na ei te lai, tiah nan ti deuh lai lo maw? Sinum cu a tuah awk a simi a tuah ruangah a sinah lawmh awk a si maw? Cu bantuk cun nannih zong an in fialmi vialte nan tuah tikah, kannih cu sal santlailo kan si, kan tuah awk a simi ṭuanvo pei kan ṭuan ko cu, tiah va ti u, tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Atu caan ahcun fimcawnnak he pehtlai in caṭialtu Pu Hme Ci nih a ṭialmi a biapi bikmi fimthiamnak timi kan rak ngainak caan a si lai. A biapi bikmi fimthiamnak Kawl le Mirang voihnihnak ral an i tuk hi 1850 kum hnih kum ah a si i Kawlmi ral an sungh caah Mirang nih Kawlram hnarcheu Tawngu tiang an lak i anmah uknak tangah an chiah. Cu lioah Kawl siangpahrang cu Mindung Min a si. Siangpahrang pa nih khua a hei ruah ah Mirang hi ram nganpi zong an si lo, minung zong a tam tukmi an si fawn lo. Zeicahdah hi tluk in an ṭhawn i ral an tei khawh hi zeiruang ah dah a si hnga tiah a ruah tawn. Nikhat cu siangpahrang tlangpi, vuanci Kin Win Min Ci cu England ram, London ah na kal lai i. an ṭhutdir ning na va zoh lai tiah a fial. Kawlram vuanci England ah a ra lai ti kha ramdangmi zong nih an rak theih cio i Japan palai pa Ambassador pa nih Kawl vuanci pa ton le biaruah dingin aa tim. Kawl vuanci pa cu England ram London cu a phan i a phak zan te ah Japan palai pa nih cun a va ton. Japan pa nih cun vuanci pa, Kawlram acozah nih ramdang ah nan thlahmi siangngakchia state scholar hi pazeizat dah an si tiah a hal. Kawl vuanci pa nih cun Kawlmi nih ramdang ah cacawn dingah kan thlahmi hi a tlawmte an si hi a theih lai. Annih Japan nih tampi an thlah hi chimrel duh ah dehcawh in bia a ka hal hi a si lai tiah a ruah caah bia kaa khat hmanh a let lo. Japan pa nih cun a duhnak chimphuan lo cu a di a riam lo i kannih Japan nih cun fale fimcawnnak hi a biapi bik ah kan ruah caah ramdang ah cacawngmi 300 kan thlah hna tiah a hun chim. Cu zong ah cun Kawl vuanci pa nih kaa khat hmanh a let hlei lo. Kawlram ah Khrihfa siangbawi Judson hi 1833 kum ah a phan. Kawlmi sin thawngṭha phanhter dingah pating ah headquarter a sak. A lim pah sinin cachimhnak sianginn a sak. Karen mi nih cun kanmah cacawnnak ah sianginn a sak ti an theih cun rianṭuan kho a dammi paoh an chuak i sianginn sak rian cu an ṭuan. Tuante ah sianginn sak cu an dih. Sianginn an sak dih cun cacawnnak cu an vun thawk colh i khaan khat ah hin a pa zong ca a cawng i a fa zong ca a cawngmi hi an um hna. Khrihfa kan Baibal chungah Siangpahrang Solomon cu bawi a chuahnak a rian zong a domh hlan ah hin ka ram le ka miphun daite le rem tein uk khawhnak le ṭhanchonak rianṭuan khawhnak ah hin fimnak hi a herh bik ko ti a hngalh caah Pathian sinah fimnak a hal. Pathian lung a ton caah fimnak cu a pek i rumnak zong a chap chih. Ram le miphun ṭhanchonak ah hin fale nau hna cacawng le cathiam tampi kan ngeih hi a herh bik a si ko tiah ka ruah. Catialtu Pu Hme Ci cu Pu Tum Dun le Pi Leng Cuai i an fale pali lakah upa bik chang a si i Hakha peng Hniarlawn khua ah a chuak. 1900 kum 70 kum ah MASU in BA History degree a la. Cooperative Department Tamah Thana ah kum 30 a ṭuan i 2008 kum ah Staff Officer reng in pension a la. Hakha Pidawta Mucu sang ah an um. Mui nawl ngei nak ni chum bang zam ko mi vialte ruahnak ah khat dih vailamtah biatak chimnak ding ah Jesuh Khrih nih hmun a ngei ve lo. Cenghngia nih kua an ngei, vate nih bu an ngei. Mi fapa bel nih cun riah nak run in hmanh a ngei lo. Unau, Jesuh caah hmun na pe siang maw? Thlarau san tang ai hram ngai hman Khrih tal lo in an nun va liam lai cu. November ni 11, Saint Martin of Tours, Bishop, Tours khuami Saint Martin. Ralkap hna zohkhenhtu Mithiang Martin cu AD 316 Hungary ram Pannonia khua ah arsi a si lomi bu dang nu le pa nih an hrin. Rom cozah bawi pakhat i fapa a si bantukin ralkap chungah hramhram in an luhter. Kum 20 kum thum a si. Amiens i sakhan ah an um lioah a khua a sih tuk cang ah a thi dengmang cangmi halvak pakhat kha kutka pawng ah a hmuh. Chikkhat lo ah a ralkap angki kha cheuhnih ah a cheu i cheukhat kha a pek colh. Zan ah a mang ah Bawipa Jesuh nih cu angki cu aa hruk kha a hmuh. Cu thawk in ralkap rian kaltak in Pathian rian tu kha ṭuan dingah a lung ah a chiah peng. Asinain barbarian miṭhalo ral pawl nih an rak tuk lai caan a si lengah Siangpahrang Julian zong nih hi ruahnak cu ralchiami tuahsernak tiah sullam a hmuhpiak caah Martin nih Jesuh Khrih min in hriamnam i tlaih loin ral chungah dir ding le ral hna sinah keimah pakhat te lawng in tuk dingin timhcia ka si ko tiah a rak leh. Cu hnu nikhat ah ral hna nih daihnak lak dingin khuaruahhar awk in an rak chimh hna. Cu tikah Martin cu ralkap rian in chuah le tipil innak nawl a rak hmu. A chungkhar hna kha thawngṭha a chimh hna hnuah Liquid ah zateih aa hruk. AD 370 kum khat ah Tor khua bishop sinak an pek. Martin nih tuukhal ṭha a sinak kha a langhter khawh. Zateih sianginn a sak hlei ah siangbawi hna zong kha ca a chimh hna i khuate fa hna i thlennak kha fakpi in aa zuam. Amah cu biaknak dang hna i biakṭheng le a thiangmi thingkung hna kha a hrawhpiak hna tiah zumh a rak si. A nunnak a hnu bik caan ah a kut pahnih kha van ah a thlir peng. Na sir in na ih ahcun na sia rem deuh lai a timi hna kha vawlei zohnak in vancung tu kha ka zohter u tiah a ti hna. Cu hnu ah a pawng i khuachia a dir kha a hmuh tikah nang thidawp a duhmi pa, kei cu na rawl ka si lo, nangmah na ei awk rawl ka si lo tiah a chim buin AD 390 kum sarih ah a thi. Atu caan ahcun Lai nunphung he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Laimi kan si ko caah Lairim Laihaw ngeih bu tein kan kilven lengmangmi le kilven ningcang belte a dikmi karhlannak in domhtlaih a haumi tete ka hun langhter lai. Aho paoh nih kan hrial khawh lomi cu nupi ṭhit le va ngeih a si. Laipa nih Lainu, Lainu nih Laipa ṭhit le vat hi a ṭha bik, aa rem bik lengah miphun kilhkamh a si fawn. Hlanlio Lai nunphung i nupi kawl tikah an rak hrialmi cu hnam ngei, mi kutzo, mifir le mi hmursau biaduh hi hi hna phunthum hi an si i an ṭhiva duh hna lo. Hnam ngei ti hi a hlan Laimi nih an rak zumh ning a si i scientifically proven cu a um lem lo. Atu ahcun Laimi tampi nih zeihmanh ah an rel ve ti lo. Hnam ngeihchan a dong cang ti awk a si. Mi kutzo le mi hmursau hna hi atu nihin ni tiang an um pah rih. Nain zohchia tuk in an um ve ti lo i a zia tein an yin ngai cang ti awk in a si caah hmailei kan ṭhancho tuk tikah cun a lo ve te ko lai. Nupi ṭhit ding va hal hnu ah caan sau tuk hngah ding a si lo. Tuan deuh ah timhlamh a ṭha bik. Cun nu farnu far va a ngei lai ti ahcun a pa a ṭa nih thahpiak ding a si. A vat hngami tlangval pa lei kha nanmah nih puai cu tuah ko u tiah nu lei nih a chawngkhu thinlung he ti ding a si lo. Ningzak tu a si. A sullam cu a vat hngami tlangval pa nih a ṭhit hngami ngaknu kha thahpiak he aa lo. Chanthar a si cang caah puai tuah kha kaphnih hrawm le bawmh in tuah ahcun a ṭha bik hnga. Pa lei zong nih ṭhitmi nupi caah arsa thah le phunthawh manh a hau bak ve. Zeicahdah ti ahcun arsa thah le phunthawh aa tel lo ahcun fa an ngeih tikah nupi ṭhi pa i a fale an si kho lai lo i lakfa tu an si cang lai. Asilole pu le fa, a nupi a pa le a ṭa le fa ah an i chuah dih cang lai. Hi kan Laiphung arsa thah le phunthawh an man duh lo, an tuah duh lo, an i theihter duh lo, an theih lo lawlaw ruangah kan Laimi chungin lakfa tam taktak an chuak cang. Arsa thah cu vok a pa sumh li cung kha a si ko i phunthawh cu siapi pakhat manh kha a si ko. Arsa thah le phunthawh aa tel lawnglawng ah nupi ṭhit le va ngeih cu tlam a tling, Lai phung ningin. Cu phun hnih aa tel lo ahcun puai tuah lawnglawng ah aa chuah. Cucaah kan Lai phung, Lai nunphung kha a thei fiang lomi nih puai lawnglawng tuah, Khrihfa biaknak leikap lawnglawng in kutsih ṭhitumnak an tuah ahcun an hrinmi an fale kha lakfa an si lo nakhnga hawi hnu ah pu le sinah arsa thah le phunthawh cu tuah hrimhrim a hau. Nu le va nih nau an hun ngeih tikah nu lei a pa le a ṭale nih fater pawl hi vok maw keli ngei maw in nau chuak ven an tuah ṭheo. Hihi a sunglawi ngaimi a si. Atu chan ahcun thlacamnak in kan conglawmh e an ti i a ṭha ve ngai ko. Nain Laimi cu Khrihfa miphun kan si ve lo caah tlam belte a tling deuh tawn lo. Vawleicung ah hin Khrihfa miphun, Muslim miphun, Buddhist miphun tiah biaknak hoih in miphun min bunh a um rih lo. Nu le va khua an sak tiah i sikthiatnak tete khi a caancaan ah a um ṭheo tawn. Aho palh aho ding ti lei in chim loin nu nih khua a tlik tikah pa lei nih kawh ṭhan le auh ṭhan a si tawn. Kha tikah khua a va tlik ah khan a pa maw a ṭa maw nih khua a tlimi nu an va chiah ṭhan a hau. Cu tikah cun arsa kheng te he va chiah ṭhan a hau. Hihi kan Lai phung dawh pakhat a si ve. Philh thlau loin kan zulh ahcun a ṭha tuk hnga. Maw kan nunnak Pathian thangṭhat in au tuah. Amah nih na sualnak vialte an ngaihthiam i na zawtfahnak vialte zong a damter dih. A zaangfahnak le ṭhatnak cu philh hrim hlah. Pathian na dawt i a bia nan ngaih ahcun amah cu na nun sau nak kha a si lai i a thleng bal lo mi amah biakamnak cu mutu le ngeitu mi vanṭha na si lai. Na hmaiah thihnak le nunnak, thluachuah le chiatsernak ka chiah, na bia theipi tuah lei le van. Ka auh lai, caan nih a phak hlan deuh ah nunnak i thim tuah Bawipa na ti. Ni ngei lo an dawtu Bawipa Pathian zaangfahnak le zawn ruahnak i an hruaitu tu khal ṭha nih tuurual hna a hruai bangin zingnu nih cun muvan lai bang in cawi seh. Na hmaiah thihnak le nunnak, thluachuah le chiatsernak ka chiah, na bia theipi tuah lei le van. Ka auh lai, caan nih a phak hlan deuh ah nunnak i thim tuah Bawipa na ti. Na hmaiah thihnak le nunnak, thluachuah le chiatsernak ka chiah, na bia theipi tuah lei le van. Ka auh lai, Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.